rau hnub no, hnub no peb cov niam tub ntxhais vauv tuaj mus rau feem rau pob kws lawm os. Hnub no ces ntuj pab pab peb, ntuj tso nag los loj loj li ces, los nag loj loj ces peb tuaj mus rau feem pob kws lawm na. Kuv coj nej los saib os. Tus ntxhais tab tom daus daus feem ntawm no na. Cov pob kws no ces tshav tshav ntuj tsis tuaj peb rov qab tuaj cog dua na yom, es cov pem no tseem me me na. Peb yuav ob hnab feem tuaj tso ntawm no ces peb thiaj tuaj rau feem rau na. Tuaj rau feem, rau ib co feem me me aiv dawb dawb no rau hauv hauv paus na yom. Rau li no rau na. Nej los saib peb rau feem na. Cov me nyuam rau puag nrad na. Peb tuaj rau feem li no na. Cov no ces cov peb cog ua ntej ces nws tsis tuaj, nws tuaj tuaj thiab tab sis tshav tshav ntuj nws tuag tag thiab kab muab txiav hauv paus tag, peb rov qab tuaj cog cov no ces nws qis qis taub na yom. Nws qis qis taub li no, txij hov caug txij dua, txij chaw ncau tej xwb na. Ho cov tom no na, cov tom no ces yog cov uas kuv cog kiag nws txawm tuaj na. Kuv cog kiag rau ces nws txawm tuaj ces koog no ces kab tsis txiav ces koog no loj loj txij nkaus taub hau na yom. Kuv nqa ib tais feem tso ntawm no. Tais no yog cov feem cov tshuaj es rau rau hauv cov pob kws na. Es nej los koom los nrog peb rau feem os. Nrog peb rau feem rau pob kws, rau chiv rau pob kws na. Peb rau me me aiv me me aiv li no rau hauv hauv paus pob kws xwb na yom. Rau dawb vog li no rau hauv xwb na. Rau me me li no rau hauv ces tsob pob kws cia ntsuab ntsuab, nws cia zoo zoo na yom. Cov no ces nws siab siab twb txij taub hau na, kuv mus sawv seb txij cas. Txij nkaus kuv na, txij nkaus taub hau na. Cov no ces nws thaum cog kiag ces nws cia li tuaj ces kab tsis noj ces nws loj loj siab siab li ntawm nej pom no. Txij nkaus taub hau na, nws twb nqus nqus nplooj qoov nws twb ua npaug nws yuav txhawv na. Cov es kuv cog kiag es nws cia tuaj ces nws loj loj li no, ho nws twb yuav txhawv os, nws twb ua nplooj qoov yuav txhawv na. Nws loj loj li no. Siab siab li no na, nej sawv ntsug saib, ub, txij taub hau tiag. Kuv tus vauv siab siab ces cov pob kws txij nkaus nws ntag na. Siab siab li no na, pob kws siab siab li no. Peb tug ntxhais vauv lawv rau tom no na. Siab siab li no na, txij nkaus taub hau na. Tej koog no ces txij taub hau na. Nej los nrog peb rau feem ua ke los saib peb cov niam tub rau feem pob kws na. Lawv thaum tshav tshav ntuj ces xav tias yuav tsis tau noj no ces tuaj ywg dej ces ywg quaj ywg quaj hauv cov hav liaj no yom. Tab sis tsam no ces pob kws loj loj li no, ib nrab ces txij hov caug, ib nrab txij chaw ncau, ib nrab ces txij qhov tsos, ho ib nrab ces txij taub hau na. Ces peb tuaj rau me me feem, hnub no los nag loj loj rau ces ntub tag ces peb tuaj rau me me feem no kom cov pob kws ntsuab ntsuab nws tsis txhob daj na yom. Kuv muab thaij li no nej saib na, ib me ntsis kuv mam rov qab thaij nej saib ua ke na. Tsam no ces peb rau rau feem tag na, peb rau rau feem tag lawm. Peb rau rau tag lawm ces peb los mus tsev os. Peb los mus tsev muab thaij rau nej saib na. Peb rau feem tag lawm na. Peb rau feem tag npaum no na. Peb rau rau foo tag lawm ces peb yuav los mus tsev lawm. Kuv yuav muab thaij tag nrho peb cov pob kws rau nej nrog kuv saib ua ke. Zaum no ces nws twb txhawv tej tug na yom, nws twb txhawv ua npaug tej tug tej tsob na. Cov pem no mas nws tsis tau txhawv them, nws txhawv tej tsob xwb, txhawv cov xub cog xwb, ho cov ntxiv ces nws tseem zoo zoo tseem txij duav txij qhov caug tej xwb yom, txij qhov tso tej xwb. Kuv cov ces nws kuj muaj muaj pob kws thiab na, nws kuj muaj muaj pob kws thiab. Twb txhawv txhawv tej tsob na yom. Tej no, tej koog no ces nws sib sib tsawv yom, nws sib sib tsawv ces tej tsob pob kws loj loj thiab na. Tej tsob pob kws loj loj li ntawm nej pom no na. Peb mus nphoo fee tag ces tsam no tshav kub kub ces peb yuav mus tsev no. Peb rau rau fee tag rau hauv paus lawm ces peb yuav mus tsev ces kuv muab thaij thaij rau nej nrog peb saib ua ke na yom. No rau puag tim no los mus rau nram no, rau puag nram ub no na. Tej koog ces kuj daj daj na yom. Tej koog kuj tseem ntsuab ntsuab ho tej koog ces daj daj na. Txij nkaus puag nram lub qaum tsev dawb dawb cov pob kws tuab tuab ntawd los rau puag pem no ces yog kuv cov na. Txij puag nram cov pob kws ntsuab ntsuab pob kws ntom ntom los ces yog kuv cov na. Lawv os, thaum yus yws yws dej ces xav tias ntshe yuav loj tsis tau li no no na. Nws tuag tag li lawm ces xav tias yuav loj tsis tau li no no tab sis zaum no ces nws kuj loj loj ntom liaj nkaus li no thiab os. Nyaj tau heev tau noj thiab na, nws txhawv tej tus tej tus zom zaws li no lawm. Zaum no ces nws kuj hlob hlob tuaj muab yws yws dej rau ces nws kuj tos tau ntuj los nag ces zaum no ntuj los nag rau ces nws ho ciaj tau ces nws ho loj loj li no, txij taub hau, siab me ntsis taub hau tej lawm thiab ces nyaj tau heev tau noj thiab na. Nej sawv daws nrog kuv zoo siab os, rau qhov vim lub ntuj hlub hlub yus, lub ntuj tso nag los ywg ces tsam no yus tsis tau ywg dej na. Nws loj loj li no nws txhawv zom zaws li no ces yuav tau noj thiab na yom. Txawm nws tsis zoo them los nyaj nws tau heev ua tau pob lawm, nyaj tau heev tau noj thiab os. Es kuv muab thaij rau nej nrog kuv saib na. Cov no ces yog kuv cov pob kws uas ob hnub uas kuv ywg ywg dej, kuv muab thaij thaij rau nej nrog kuv saib ntag na. Ces zaum no kuv los txog puag sab tim no ces kuv thaij sab tim no mus rau tid na yom. Xyoo no ces tshav tshav ntuj cov pob kws tuaj tsis zoo ces kuv ywg ywg dej xwb ces nws tuaj tsis zoo ces cov pob kws sib sib na, cov pob kws sib sib li no. Cov pob kws sib suv li no xwb, nws tsis tuab tuab thiab nws tsis ntom ntom li tsaib no na. Nws ib co sib suv li no, tsuas yog tau nyog noj li xwb na yom. Kuv muab thaij li no rau nej nrog kuv saib ua ke xwb. Tsam no ces peb yuav mus tsev lawm es kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tug uas nej los koom koom los saib peb rau feem pob kws no thaum pib mus txog thaum xaus no thiab. Kuv muaj lus ua nej tsaug ntau, muaj sij hawm no ces peb mam sib ntsib dua na.